Эса а, лазам а де, иза вайн къомах дӀакъаста йиш йоцу терахь ду. Иза даздеш де дац, амма эсар дӀадоккху терахь дац. Цу дийнахь цхьацца харцонан бахьанашца дӀабевлларш дага а лоцуш, халкъан доьналла хьахдеш хӀума до. Нохчийн латта дезарал совнах мотт, культура дуьнен чохь хила аьлла, елла йолу бакъо дӀаяккха лууш, къиза хьийзийна къам. И хенаш вайн дагахь мел лаьтта, вай бакъдерг лардо, кхин и тайпа къизалла юха ца яйта. Бохам лало, амма иза адаман эсар дӀа ца баккхало. Коьрта дуьхьало, исторически эсазалла йохийнарг нохчийн литература ю. Уггаре а хьалха яздархой бара къоман лазаман бакъбайракх хилла лаьттанарш. Къоман бала кхайкхореш, лазамаша а, бохамаша а къоман аз гӀелдинчу хенахь. Хьалха дӀабаханчийн могӀарера а ца бухуш, къахьоьгуш яздархойн союзан декъашхой хӀинца а бу. Шамсудинан Бувайсаран хӀокху деношкахь зорбане араяьлла «Цхьа доӀа я чуьртан ӀиндагӀ» аьлла цӀе йолуш книга ю. Цу тӀехь хьахийна ду даймахках лозу дог, даймахкан доьлах дог, даймахках доккха де дог. Иштта ала мегар ду-кх цу тӀечу хьегначу Исбаьхьаллин йозанех. Инзаре даккхийре хӀуманаш кху къомо, кху къоман синкхетамо лайна, вай къоман эзарнаш шерашкахь дуьйна дайша берийн берашка а кхийдош, хьадеана долу хьекъал, хьадеана долу эсана хьаделла долу хӀума цхьа даккхийре бохамех, хӀара къам цхьа вон амалла а йоцуш, шен дог дикалла а, шен цхьа цӀена берийн амал бахьана долуш, вай къомо лайна йолу халонаш, уьш мелла а цхьа ла хала а хуьлу. Цунах дерг аьлча, хӀинца, масала, хьалха оха хьахийна йолу оцу стихашкахь йолу и роман тӀехь а суна коьрта хьахо лиънарг а, и гайта лиънарг а и дара, кху дуьнен чохь а исбаьхьаллин литература инзаре дукха араяьлла, нохчийн яьлла, кхидолу къаьмнийн яьлла, вай хӀораммо литература езаш волчо, евзаш волчо йоьшуш вайна хууш ду. Делахь а суна цу тӀехь гайта лиънарг а, и цхьа кхечу исбаьхьаллин яздина говзарш тӀехь вай гойтуш цхьа хиламаш, цхьа хилларш, лелларш, цхьа суьрташ, адамийн дахарера суьрташ хӀиттийна и говзарш елахь а, цу роман тӀехь дерг а суна деккъа вай нохчочун, нохчийн нен, нохчийн ден, нохчийн йоӀ, йиший, веший ойланашкахь, синехь церан хилла долу дахар, царна шен дегӀ дуьнен чуьра лазийчи а, охьакхетчи а, дайчи а, цуьнан коьрта, цуьнан кхетамехь хуьлуш йолу ойланаш, уьш гайта лиъна, цу тӀехь бина болх бу аса, цу тӀехь бинарг. Иза хьаьвзий юха хьа а догӀий, хӀоразза а вай къоман синкхетам цхьа зе дина ца Ӏаш, къоман эсана а, маттана а мел зе хӀокху дуьненан цхьа вочу, боьхачу, къизачу ницкъаш вай къоман тӀехь латтийна. Бакъдерг дӀаяздар, тептарш, хаамаш, терахьаш, яздархой уьш къоман са билгалден тешаш бу. Царна дуьхьал хӀуттург сибат доцу бӀаьрла яц, адамийн кхолламаш бу, шайн бӀаьрхишца а, доӀанашца а, тӀаьххьара садаккхарца а и бала лайна. Муьлхха а къоман лазам дӀакхачо, йоза оьшу. Маьрша дахарехь дуьнен чу девлла долу берийн бераш хоуьйла дац чиллин баттахь хилла йолчу цӀерпоштийн вагонан шело. Амма тептарийн агӀонашкахь яздинчо кхетам самабоккху. Сан дедас хӀун лелийна хир ду техьа олий, хаттаран хьаьрк шена хьалха хӀотта а еш, эццахь къоман литература тӀайхуьлу юьсу. Нохчийн бераш бохаман шерашкахь къомо лайнарг шайн матте доьшуш мел ду, дедайн лазам музейхь гайтиллина хӀума хила дуьсур дац. Цунах дӀахьедар хир ду, ваьш вайна кхузза айдаран хьаьрк хӀоттош. Исторический роман елахь, исторический говзар. Иза шен башхалла йолуш шатайпа болх бу иза, хӀунда аьлча и эс ду, и дӀадаханарг ду, и зама ю, дӀаяхана зама. ТӀаккха вай баккхийчара, хьалха баккхийчара алар, зама алар историх. Аша истори олу, зама олу цунах. ТӀаккха иза вайн бух бу, вайн орам бу иза. Эзар шерашка хьалха дуьйна хьабеана орам бу иза. ТӀаккха и истори ларъяррий, эс лардаррий маттаца доьзна ду. Ткъа мотт а вайна ма-хаъара, къоман коьрта билгало ю. Мотт хууш ца хилча, иза къомах ву алар нийса ца хуьлу. Цундела таханлерчу дийнахь вай истори юхахьаьвсина бӀаьрг тоьхча, и йовзуьйтуш берш, уьш яздархой бу. Хьалха а хилла, хӀинца а бу. Муьлххачу къоман а бу уьш. Нохчийн истори иза яздина, дуьззина охьайиллина а яц хӀинца а. Цунна дуккха бахьанаш а ду. Вай дахарехь, нохчийн оьмарехь, къоман оьмарехь дуккха бохамаш хилла. ХӀинца дӀа ойла йича, вайн цхьа а чкъор ца хилла, тӀом-газ, цхьа чкъор ца хиъна нохчийн дӀа ойла йича. ТӀаккха вай хӀинца-хӀинца дӀабахана тӀемаш, цул хьалха дӀабаханарш, и махках дахарш, и тӀаккха 37-гӀа шераш, и Сталин репрессеш, цул хьалха и гражданский тӀом, и кхин тӀемаш, и кавказский тӀом, и астагӀа тиймар, аша дӀадоьлху доьлхуш. Дика яздина истори дац, дика говзар, исбаьхьаллин говзар. Цо боккха тӀаьхьа бо ешар. Цо дуьззина сурт хӀотту-кх эцу заманах, эцу баьхначу адамех хила лаьцна. ТӀаккха эцу агӀор болх ас бина, хӀинца сица селхана издательстве вахана лелира со. ТӀаккха цхьа иттех дийнахь араер ю бохуш, иштта и дийцара, «Беной боьсхар» боху роман яздира аса. ТӀаккха цу тӀехь Дала гӀо деш, дикка делира сан. Хьалххе бина кечамаш бара, делахь суна коьртаниг хӀун дара, хӀинццалц вай халкъана ца бевзина болу турпалхой а цхьаьна. Церах лаьцна долу документаш лохуш ши. Делан къинхетаман эцу тӀехь сан дика накъостий хилира, беной шаьш хилира, хӀунда аьлча церан бойсхарх лаьцна коьрта турпалхо, цунна гондахьа хуьлуш долу хӀумаш ду. Литературехула халкъана йинчу чевнех кхетар товалар санна ду. Къоман бохамех дерг дӀаяздеш, дӀадоьшуш хиларо дилханчуьра сирхат схьадаккхар санна агӀо лоцу яздархоша. Вай къам дохорах лаьцна йолчу прозано а, поэзино а нохчашна гӀо до оьгӀаз ца эха. Муххале а кхачам болуш дисар ло-кх, цу жоьжахатех чекхдевллехь а, адаман сибатех ца дохарна. И санна долчо вочу Ӏаткъамех лардо, ваьш довзарна само йойтуш. Исторически исбаьхьаллин литературехь къахьоьгуш нохчийн яздархоша дуккха а, дуккха а, дуккха а белхаш бина. Оцу дӀадаьллачу бӀешарахь, цу хенахь дуьххьара нохчийн журналисташ, яздархой юхабовла буьйлабелча, цара хьегна къа а цхьаьна вай юкъалаца долийча, 100 шо совгӀат зама ю иза. Акуев Шима хӀинца вайна, цуьнан цхьадолу хӀуманаш таханлерчу ешархошна, толлуш болчарна башха деза а ца деза, делахь а чӀогӀа исторический тема, цхьа ма-дарра хӀума, ма-дарра охьадуьллуш Ӏедал дара цуьнан, лаха а лохуш, талла а толлуш, ма-дарра охьадуьллуш яздина масех роман ю цуьнан. Абузар вай вийцале, Ашаев Халид, Мамакаев Мухьаммад, Бадуев СаӀид, уьш ша берш а оцу вай дӀаяханчу заманах лаьцна исбаьхьаллин литература кхоьллина, кхолла гӀиртина а нах бу уьш, толлуш, истори толлуш лелла. ХӀинца, масала, вай Абузар, Айдамиров Абузар кхолларалла хьаэцча, хӀинца еха буьйсанаш цо язъеш, цунна кечам бечу хенахь, исторический документаш толлуш, лохуш, цо хьегна къа, Советский Союз йолу, КГБ йолу, КПСС йолу зама ю иза, оцу цхьана кепара, цхьана агӀора цо беш болу болх къобалбеш Ӏедал дацара иза. Оцу Ӏедална ца дезаш беш болх бара цо иза, тӀаккха цу тӀе кхин а чӀогӀа йоккха хало яра цунна хьалха и исторический хӀума лохуш. Тайп-тайпанчу бахьанашца Турци вахар, Иордани вахар нисделла. Цигахь цхьана и талламаш бан а беш, цигахь цхьана цунна кара а деш, дегӀал а тухуш. Советский Союз йолчу хенахь Москвахь ша доьшуш яьккхина, литературный институтехь даьккхина шо, ши шо хан, цигахь оцунах боккха пайда а оьцуш, архивашка лелаш, библиотекашка лелаш. Юха шен доттагӀий, гуьржий яздархой, абхазий яздархой, шайн доттагӀий, цаьрца юкъаметтигаш лелош, цаьрга цхьацца хӀума хоттуш, цаьрга цхьацца хӀума, царна карийнарг хьайохьуш. Иштта хӀокху Кавказехь йолчу архивашкахула, массо а меттахула, Ӏаламат чӀогӀа, Ӏаламат чӀогӀа дукха болх бина, дукха къахьегна, вовшахтоьхнера цо и оцу романна юкъадахана долу документаш. Цундела вайна чӀогӀа мехала и роман хилар, и массерий, массо а еша аравалар, къоман са дендинера оцу романо. Вай сама даьхнера цо. Вай сама хӀунда даьхнера, вай ден хӀунда динера са? Дера динера, оцу 60-чуй, 70-чуй шерашкахьа вай истори ма-ярра, талла цхьа а некъ бацара историкийн. Чилле бутт аьлча, тоьамел жима волчунна а къоман лазаман терахь и хиларна. 1944-чу шарахь харц цӀераш дехкина дин халкъ махках даьккхира. Божарийн, зударий, бераш, къаной, бӀе шерашкахь шайн латта тӀехь дахар доьзна баьхнарш, хьайбанашна лерина йоцчу вагонаш чу а боьхкина, ГӀум-Азе дӀабигира. Цу хенахь хиллачу статистико Ӏадавой вуьту хӀора воьалгӀаниг хӀаллакьхилар хьалхарчу шерашкахь. Мацалло, цамгарш, халчу хьелаш адамийн гӀадкхачийна хьийзина. Тахана и лазам чохь хьакхабаларна схьа а хир вац вайх. ХӀоранна неӀ тухуш беанчу балано вай декхаре духку церан эс диц ца дар. МогӀа бен бацахь, цара лайна дерг дӀаяздар, тӀаьхьарчу тӀаьхьенна и тептарш охьадахкар. Халахеташ делахь, вай нохчийн исторехь дуккха а дона дагалаца сингаттаме денош а хилла, сингаттаме шераш а хилла, сингаттаме хиламаш а хилла. ТӀаккха тахана а и Ӏеткъаш ду вайна дукха гӀолахь. Уггар а чӀогӀа Ӏеткъаш дерг йоккха киртка а вайна тӀехӀоьттина йолу, Дахи-Мехкан сийлахь боккха тӀом цӀе яьлла боьдуш болчу хенахь, цхьа а кхерам боцчу хенахь хӀокху пачхьалкхана, буьйсанна 2 даьлча меттара а гӀоттийна, цхьа а хӀума вовшах а ца тухуьйтуш, цӀера а даьхна, 13 шарахь бала хьегна вай дайший, наноший хьегна, хӀинца а вайна юккъехь цхьа дика и хӀума дагадогӀуш берш дукха ца бацахь, бисина бу уьш. ТӀаккха цигахь бина доьзалш бу хьалакхиъна уже шаьш хӀинца дедай, денаной а хилла. ТӀаккха дуккха а бераш цу хенахь, и цхьа агӀо ала хаа лаьа суна, дуккха а бераш да-нанех дӀа а къаьстина, я цомгуш хилла, я кхечу бахьанца, я дехьа-сехьа ховшочу хенахь, поезд тӀехь дӀасабохучу хенахь, дех-ненах къаьстина муха кхочуш, хӀун ду ца хууш дона, оцу берийн цӀийнашка а кхаьчна, детдомашка а кхаьчна, цигахь дона, шен цӀе ца хууш елахь, шен цӀе хууш яцахь, цунна цхьа цӀе а туьллий, оьрсийн дукха гӀолахь цӀе а туьллий, фамили а дац, шайна дагеанарг цӀе а туьллий, ден цӀе дона, оцу берийн цӀийнан дона директор цӀарах цӀе а туьллий, иштта бӀеннашкахь ала мегар долуш нах бу вай, тӀепаза ала мегар ду-кх царах байна. ТӀаккха кхин хӀумма а ца хилча, цхьана минотана вай ойла йича, ден-ненах къаьстина, доьзалхочо диъна долу дуьне а, оцу шен доьзалхо кара а ца веш, вайна волу дас-нанас диъна долу дуьне дагадеъча, хуур ду-кх вайна, и мел боккха лазам бу, тӀаккха и эсехь латто дезий, и юха ца хилийта, хӀун а дина къахьега дезий. Иштта вай массаьрга а кхайкхам бу ала мегар ду-кх сан, оцу хӀуманна тӀехь жимма болх бан волавеллера со, оцу берийн дона кхоллам толлуш. И шадерг хада а дина, цуьнан безам а хадийна, цуьнан даймехках а ваьккхина, воха а вина, тӀаккха тенга вахана а ца вахана, хӀинца а лоьхуш ма буй и нах дона. Цундела и шайна хуучара, иштта и дӀасакъаьстина долу берех лаьцна хӀинца-м уьш лохур бу бохург дац, уьш хӀинца каройла а дац. Дуьххьара дӀа вай эсехь бита, цхьанхьа дӀабазбина, оцу Казахстанехь церан оцу берийн цӀийнашкахь, архивашкахь церан цӀераш ю, фамилеш ю, цхьа нийса яздина яцахь, шортта и болуш бу-кх уьш, бӀеннашкахь хила а хилла уьш. Цундела хӀинца шена дагадогӀучара яздеш, я дийцича, я дона кхуза научно-исследовательский институт ю-кх Старопромысловский шоссе, цига хьакхетта шен карах йолчу, цига да ца лаахь университете, исторический факультете, иштта эшахь телефон дӀаелла, яздина оцу чу я голосовой яийтина, хӀума дийцича вай хуьлучу агӀора вовшах а тоьхна, церан кхолламах дерг дийца а дийцина, охьа а диллина, я кинчка хуьлийла, я масийтта дона статья хуьлийла, церан эса хьалха вай декхарийла ду аьлла хета суна. Толамхоша яздо истори олий дуьйцу. Яздархой уггаре а халкъана чолхе йолчу заманахь теш хӀуьтту истори бен ца хетаран гӀаролхой хилла. цуьнан къоламо сацо, ша хӀаллакьхилла бохуш, ямартло лелош верг. Иштта а чалташа зуламе бечу къинхетамех а. Яханчу заманахь муьлхха а исбаьхьаллин бакъдерг иза тептар ду, харцдерг тӀехула дуьтуш. Бурчаев Хьалиман кесталгӀа зорбане яккха кечйина ю историн масех мур юкъе лоцу роман. И ешаро дукха хӀумане бӀаьрг боьллур бу-кх, харц цӀераш техкинчу вайн турпалхойн сий лакха а доккхуш. Хьалха дуьйна и орам хьабохуш хилар ду, иза къийсамехь дахчаделла нохчийн къам хилар, церан векалш уьш хилар, и дара ас коьрта лерина. Цундела ас и кхаа декъе йиъра, дуьххьарлера дакъа «Дай кхоллам» аьлла ю сан, ас цу тӀехь 10-гӀа бӀешарера дуьйна, доцца олу ас, даккха ца деш, хиламаш, тӀаккха вай Нохчийчу дӀабахана болу хиламаш, хӀокху чохь гӀаланхой, тӀаккха кхечеран махкаш дӀалецархоша, иштта дина тӀелатарш, монголаш, гӀезалой. ТӀаккха иштта схьавогӀуш Чингисхан-гӀар, Идиг, иччархо Идиг, цуьнан и, цо бина тӀемаш. Иштта схьавогӀуш со тӀаккха йогӀу АстагӀ-Тимар заманехь а вогӀу со, делахь ас иштта Ӏовш ма бу и хиламаш, бойзахара дай бу эцу дакъа лоцуш берш, дуй, дай иштта цо векалш бу. ТӀаккха церан цӀераш, сий уьш балош, кхечерга а хетта а хоьттуш, церан уьш мелла а бакъдолчун герга хилла лууш. ТӀаккха эххар со 1734-чу шарахь гӀирмахой хан веана хӀокху чу дӀа, Хан-ГӀалахь цигахь билла тӀемаш, Крымский хан олу цунах. ТӀаккха иза гайталийра суна, хӀунда аьлча иза беноша дийцарехь, тӀаккха иштта бойзахара деда, эда цигахь тӀом беш хилла хилар, иштта дийцар са ду тӀаккха. ТӀаккха и эда вевзаш тӀемало хилла хӀета. Баьчча а хилла беной. Йо, Шайх Мансуран рогӀ тӀекхаьчча, цигахь бойзахара да хуьлу дакъа лоцуш цигахь, Баршакх. ТӀаккха и мур гайтам гайтина вай, делахь а, ша нохчийн маттахь Шайх Мансурах лаьцна язъян дукха яц, ас дукха ца язна, делахь а, мелла а цуьнан боламах кхетийта и агӀо пайда эцна ас. ХӀокхунна цӀена беной бойзахара йоцуш кхин тиллича хӀун дара те олуш берш бара соьга. Делахь суна цхьа реклама а эр ду, иза а деза суна ешархой, вай кегийрхоша еша лууш. Цундела вай историх уьш кхетийта лууш. Шира заманехь дуьйна ас масалш а даладо, ширачу тептарш тӀера, да, гуьржаша яздинчу тӀера нохчий иштта хӀокху Кавказехь хуьлуш болу хиламашка дакъа лаза иза ялош, хӀунда аьлча вайн кегийрхошна ца хаьа уьш таханлерчу дийнахь. Нохчийн яздархоша, историкаша зӀе юучу къоман эс дендо. Цара вай диц ца долуьйту, вай верг а, воцург билгал а воккхуш, стенга даха деза, къоман хӀун мах бала безна тахана долчу хьолехь даха кхета а деш. Царах болх беш ца хиллехь, эса а, лазма а деа хир дацара. Охьадехкина тептарш, яздина исторически книгаш хир яцара. Муьлхха а терахь и вай къомах хьакхалуш делахь, дагахь хаа деза аьлла, хьалахӀоьттина-кх, юха цу бохаман кӀел ца хила. Оцу цӀера дахарх кхин, дукха дийцахь, кӀезиг дийцахь, цхьаболчара-м хила а ца хилла олу вай, ца дезачара, ца дезачара бакъдеана олу вайн цӀе, тхуна тӀехь-м йоккха догӀуна харцо латтийна, кхин хӀума а ца хилча, хьайбахехь динарг тоьар дара аьлла дийцича, цхьаболчара олу, и хилла а дац, и бакъ дац. Вай да дукха догӀуна дӀабоьхкина нах хилча, церан тӀаьхьенах шен бисина нах хилча, акха, и цунах тоьшаллаш хилча, кхин хӀун бакъо еза? Езачун бакъо йолуш ю, тӀаккха кхин цига доккха-м ца дахь, ка яьлча, февралехь доьлхий, йоккха май баттахь доьлхий, хӀинца-м нохчийн пачхьалкхан музей-заповедник аьлла ю, хьалха Аргунский аьлла яра иза, Хизарарца, Раисица, кхечу накъосташа вовшах а кхетий, оцу хьайбаха а доьлхий, кхин хӀума а ца дахь, доӀа дой, уьш дага а лоьций, и хӀума а до, царна а Дала гечдойла, декъала бойла, а уггар а халахеташ дерг хӀун ду аьлча, вай хаа ма-хаъара, вай кегий нахаца болх беш ду, кегий студенташца, дукха хьолахь, иштта шу цӀера даьхча, мичахь Ӏийна шу доьзалш, мичахь Ӏийна доьзал, шу дай-дай, дай-наной, мичахь Ӏийна аьлча, Казахстанехь ала хаьа, кхин сов хӀума ала ца хаьа дон. ТӀаккха чуьрачара а дийцахьара аша, дийца волчо. ХӀинца оцу дийнахь, цӀера догӀучу дийнахь, цӀера догӀучу шарахь, 44-чу шарахь дуьнен чу ваьллачунна тахана 82 шо ду. Уьш баш дукха а ца бисина, кӀезиг бу вай ала болуш тӀехь. Кавказера беха, дуккха бехаш къаной хуьлу. ДӀаладогӀийша шайн куьпахь, юккъехь дукха буй шу, 90 шарел тӀехбевлла, 90 шаре тӀекхаьчча, и хӀумаш дийца дукха буй, бац, хӀунда аьлча хӀокху тӀаьхьарчу заман чохь хиллачо, леллачо дона, са кхачийна, са диттина, сагатдина дона, дӀасакъаьстина вай дукха. ХӀинца санна дона, цаьргара лаьцна цара видео елахь, видео дӀаязъе, къамел дӀаязъе, диктофон хьан кистара хьа а яьккхина, и телефон тӀеэцчахьана, волу кхо цо дуьйцург дӀаяздан. Иштта и хӀораммо ца дичи, и эс бохуш долу дош, къоман эс дов, и дайта вай йиш яц. Лазаме денош эшна хилла дац вай къоман. Статистикаца дӀалечий, тӀом бучу маьрша хинна 30 шо бен ца хилла аьлла яздина ду нохчийн терахьехь. Оцу 30 шерчохь кхиъна бу хӀинца вайн болуш болу Ӏилманчаш, гоьбевлла болу яздархой, артисташ, инженераш, лоьраш. Ткъа хаттар кхоллало-кх, маьрша хинна вайгахь йитинехь, мел лакхарчу тӀегӀанехь хилла хир дара къам. Мел яккхийра ирхенаш яьхна хир яра Ӏилманийн майданахь, гӀишло яран рожехь, историн хӀоттамехь. Ткъа хӀинца а тӀаьхьа дац-кх аьлла хета-кх вайна. ТӀаьхьа ду-кх цу хӀуманна бала а боцуш, кхидӀа вахар, тӀаьхьаьжча тӀаьхьенна дӀакховдо цхьа а тайпа кхиам боцуш.